بچه چطور؟ خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. و هر جاتون خوب باشه با یه ویدیو دیگه خیلی باحال و امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو ببرید. ویدیو از این قراره که فیفا 23 یه دونه گیم پلی گذاشت، مچ دی، یعنی حال و هوای اون روزی که شما میخوایم فیفا 23 بازی کنیم. میخوایم بریم به اون ویدیو ریاکت کنیم، اون ویدیویی که شرکت ای گذاشت و امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. لایک کنید، سابسکرایب کنید و خیلی صحبت نمی کنم، بریم سراغ ویدیو. اوکی آقا، بریم ببینیم که چی میشه. من اینو میارم پایین و این فضا خیلی فضای خفنیه که از ورزشگاه منچستر سیتی داریم میبینیم. ببینیم چی میشه. There always benefits from incredible production values, and today we're going into what makes FIFA 23 look and feel better than ever. بچه این من صدا بس نکردم سم. اوکی، این خیلی خوبه. این چمنه رو نگاه کنین، تیکه تیکه های چمن میفته، خیلی خفنه. Over to Shauna and the FIFA 23 producers to tell us more. Thanks, Derek. I'm here with the development team. این شوت And we're talking all things FIFA 23. این شوت پاور شاتی که اضافه کردن به نظر من خیلی قابلیت باحالیه که به بازی اضافه کردن، چون شوتای قدرتی مثلا هر کی بزنه گل دیگه، 100% بگیره گل. سخت میشه بگیره ولی خب بگیره 100% گل و خیلی هم تمیز میره. We're going to tackle what's new on the pitch, around the stadium, and my favorite, scoring goals. Fab, what are you most excited about? Oh, by far the pitch is our biggest Okay. improvement که دارن توضیح میدن bازی. خب ببین این قابلیت که بود، این ضربه سر بود ولی سانتشو مثل این که درست کردن، سانت کردن، چون سانت کردن داخل فیفای قبلی واقعا افتضاح بود. شت، چمنی، چه چمنی اضافه کردن. چمنش خیلی قشنگ شده، خیلی خفن شده. Some of the dirt on the grass when it gets torn up through either a slide tackle or a knee slide. So we really kind of bring that pitch to life. این دریبلی که سر توپ بود ولی خب انقدر طبیعی نبود، مثل اینکه خیلی طبیعی کردن بازی رو. و So will I be able to see Mbappe's knees in the pitch? Absolutely. You can see him slide and leave a trail. And what's really cool is, say you do that in the first half, you'll see that trail in the second half as the degradation. چه راه رفتن، مثلا دویدن طبیعی درست کردن و این هایپر موشنی که به بازی اضافه کردن خیلی خوبه. Will stay on the pitch throughout the course of the match, and you can kind of چه ارسال تمیزی. beat it up from kickoff to full time, and it just really makes the pitch feel. بابا این شما این تیکه ها رو میبینید دیگه، نگاه کنید این تیکه های. اگه مثلا فقط همش مثلا چی میشد یه کوچولو غیر طبیعی بود، ولی این که مثلا یه تیکه اینجا یه تیکه میشه خیلی خوبه. اگه همین رو به بازی بیارن واقعا بی‌نظیر. نگاه کنید، وای. I'm gobsmacked. The shadows and how سایه ها، چه سایه های طبیعی. چه سایه قشنگ، انگار مثلا طبیعی سایه‌اش. Some of the shadow on the players themselves, so they feel a little bit more connected with the playing surface. It just makes فیفا 22 اینجوری بود که من واقعا نمیدونستم چرا اصلا هیچ ورزشگاه اینجوری نیست اصلا. everything just feel more. خب فیفا 23 یه چیز ساده در عین حال خوب درست کردن. دقیقاً ورزشگاهشون یکیه ها. نگاه کنید، دقت کنید، ورزشگاه دقیقاً داخل یه ورزشگاهه. یعنی ببینید نه واقعا ورزشگاه دقیقا یه ورزشگاه شکل‌های مختلف. عالی. Absolutely amazing. So that was on the pitch. Now let's talk about everything surrounding the pitch. So can you guys tell me what's new in pre-match? چقدر خوب استادیوم دورتموند رو چقدر قشنگ درآوردن. One thing I'm really excited for are our pre-match build-ups. So what we're doing is using quick-cutting, fast-paced cinematic language and elements to create really cool hype videos that مثلا فیسایی هم که نساختن هم باز قشنگن اصلا. see by any kind of high-end sports broadcaster. So what that means is cinematic scenes. وای من اصلا آدم
میمونه. نه کنید مثلا ورزشگاه منچستر چقدر تمیز درست کردن که مثلا هوادارا هستن و خود استادیوم هست. Of fans descending upon the stadium, drone shots of that stadium, really good flash خیلی pitch قشنگه. as well as manager interactions. And on top of that, we're using brand new commentary takes as well as really cool music to kind of tie that all together into a really emotional pre-match build-up. It always has the feeling of Judgment Day when these two massive London clubs collide. چقدر باحال. اصلا مثلا پریمیوم لیگ برتر انگلیس خیلی طبیعی و قشنگ شده این فصل. بعد نگاه کنید کیت چلسی رو نگاه کنید، خیلی تمیز، اصلا ریسکاری هم هیچ نداره انگار، ولی خیلی در این حال قشنگه، درست شده، رنگ قشنگی داره. مربی ها رو ببینید چقدر خوب ساختن. من میادمه که فیفا 22 یا مثلا مربیای مثلا 2 تا مربی کلا داشتش. خب مثلا مربیایی که نساخته بودن 2 تا مربی بود که مثلا یا این میشد یا اون که خیلی چرت بود، ولی الان خیلی خوب شده. Oh wow, that sounds amazing. What else we got? So next up is our female official. So we're bringing a lot more فیمیل diversity مسابقات زنان، مثلا to the game this داور year. Not only خانوم are we هم improving the داریم visual داخل quality of our female مسابقه. officials, we're also adding the ability to assign these for the first time ever to some of our men's competitions in the game. So this means that some of our competitions مثلا داخل مسابقه مردان داور خانوم هم داریم داخل امسال. use both male and female referee crews in real life, we can actually replicate that now properly in the game. On top of that, we're also able to assign both men and women referees in some of our most popular games such as FUT and pro clubs. It's happening in real life and it's happening in the game. I love to see it. So next up is our new trainer. Really excited about this, as this is a way that we can remove barriers for new players coming to FIFA. New this trainer. is a brand new tool set as well as revamped visuals. قابلیت‌های اول بازی بود که مثلا کمکی بود، یه جورایی بهتون مثلا کمک می‌کرد که شما چیکار کنین. امسال خیلی بهتر شده، یعنی بهتر بهتون کمک میکنه که بخوایم بازی کنین، چون پارسال واقعا یه چیز ساده واقعا بد بود یه جورایی، ولی امسال درستش کردن و خیلی عالی شده. To our trainer to make the trainer more intuitive, sleek and modern. Good technique displayed. The net is staring him in the face. خیلی خوب شده، خیلی خوب شده. There it is, and he could scarcely have had an easier finish. Well, what I can see is the crowd looks absolutely amazing. Yeah, we've taken some really دیگه اون مردر نداریم که مثلا با چند تا لباس مختلف، لباس چلسی، منچستر اینا میومد تو ورزشگاه لباساش مختلف بود و یه فیس بود. فیس های مختلف داریم و خوشحالی های جدید داریم برای تماشاگرها و این خیلی خوب میکنه بازی رو. how the crowd looks. So what this means is kind of, more crowd. هر تیمی تماشاگرای مخصوص به خودش رو داره، اینجوری بگم. Heads, more crowd body types, more crowd clothing items to really make that crowd feel natural and more varied in the game. خیلی باحال شده. Yeah, so the next piece I want to talk about is our camera refresh. So one of the key innovations camera refresh مثلا seen in the sports broadcasting over the last couple of years is the use of shallow depth of field cameras. So what we've done and مثلا حرکات مختلف بازیکن‌ها، کارهای مختلفشون چیزای جدید داره. our camera set and we've kind of upgraded and refreshed our cameras using these new بازیکن‌ها حرکات مثلا بهتری انجام میدن. نگاه کنید این بازیه، این مثلا واقعی نیست، در واقعیت هم این کار انجام میده، در بازی هم اضافهش کردن که چیز خیلی خوبه. طبیعی کرده فیفا 23 رو. We tried to make moments feel special, such as goal kicks and corners. So when you do get those, we have some really cool new cameras right on the pitch where we can show off your player, as well as the atmosphere behind it and the crowd. سون هیومین یه کوچولو فیسشو بد ساختن چون سون اینجوری نیست. Together and make it a really unique moment in the game. Okay, we're on to my favorite part, the goals. What do you have for me, boys? Scoring a goal is something that we always want to feel special for the user. شاخه این پاور شات رو نگاه کنید چقدر قشنگ میده. بعد تور دروازه رو نگاه کنید، این الان داخل اینجا تور شما نگاه کنید، انگار مثلا اینقدر قدرتی زده اومده بالا.
که طبیعی شده اصلا بازی انگار. 23 کیلومتر یعنی قدرت توپ 132 کیلومتر بر ثانیه متر بر ثانیه. پنالتی هم عوض شده، یعنی دروازه‌بانشون بهتر شده، پنالتی هم شکل پنالتی زن عوض شده. So you might see XG, distance to goal, the speed of the Power shot shot. even, and even the stats when scoring a goal. So it's really just a way of making it look like a more dynamic, compelling moment when scoring. Well, you definitely will be seeing it on my socials because شکل کاشته زدن هم عوض شده دیگه و خیلی قشنگ شده، واقعا قشنگ شده کاشته زنی. Oh, then I'm proud when I'm winning my FIFA games. Can't wait. In addition to the new replay content, we also wanted to look at what we can do to enhance the actual nets in FIFA. And what خیلی طبیعی تر شده. we wanted to do was actually convert that to real 3D geometry. فیفا 22 اینجوری بود، میخواست ادای واقعی بودن در بیاره ولی خب نبود، یعنی واقعا واقعی مثلا خیلی واقعیانه نبود. ولی فیفا 23 رو نگاه کنید اصلا مشخصه که وصله. اون موقع انگار مثلا وصل نبود به تیر دروازه تو، انگار مثلا باز بود تو این ور میرفت، ولی الان قشنگ وصله. بعد شما نگاه کنید اینا شکل‌های مختلفی گرفته بهشون، ولی خب در داخل فیفا 23 اینا یه شکل بود، یه جور بود و تکون می‌خورد یکم. خیلی خوب شده. اون قشنگ میره تو میاد بیرون، خیلی خوبه. It just enhances that satisfaction of scoring. We also looked at what we can do with adding, additional audio effects and treatments to scoring. So we wanted to add another layer of reaction جدیدی نه foot or pro clubs or even the career. مثلا گل بزنید بوق میزنن، یعنی هم تماشاگرها شیپور میزنن، شیپور اضافه کردن به بازی. Create team. You'll have the ability to insert special sound effects for after you score a goal. An early goal. It is the ideal opening. صدای چی میده؟ شیپور و آلارم میده. And bringing their personality to the game. Oh, a goal! It's gone in. Wait a minute, is that a horse? صدای The horse is the favorite, I think, right now. صدا اسب اضافه کردن. And of course, every year we add a number of new خوشحالی بعد از گل جدید اضافه کردن که so you'll notice that we added a number of new خیلی celebrations زیادم نبود ولی خب star players in FIFA 23. I'm definitely going to be using these after scoring a few bangers. اینو اضافه کردن، چیزای جدید اضافه کردن بازی، گیمر اضافه کردن. This has been incredible. I can't wait to play FIFA 23. It's been a pleasure, guys. Absolutely, Shauna. Thank you so much. Yeah, thanks so much. Can't wait for you to play the game. این قابلیت خیلی خوب بود. الان ببینید خدایی. Can't wait to play FIFA 23. الان بزنید بیان. It's been a pleasure, از guys. همه بهتر به نظر من Yeah, thanks so much. Can't wait for you to play. این قابلیت بود. نگاه کنید چقدر طبیعی چمناش اومده. واقعا خفن بود. واقعا چمنای خیلی خفنی درست کردن. نگاه کنید. و چمنش هم خیلی خوب بود، طولش اصلا این فیفا واقعا یه فیفای فوق العاده خوبه و دیگه همین دیگه. به نظر من فیفا 23 یه تحول خیلی بزرگی تو نسل‌های قبل فیفا ایجاد شده. مثلا تو فیفا 21 تا فیفا 22 خیلی تفاوت بود، فیفا 22 خیلی خوب شده بود، ولی فیفا 23 یعنی 200% از فیفا 22 بهتر شده، یعنی اصلا ریلستیک شده. هایپر موشن 2 اضافه کردن که واقعا بازی مثلا واقع گرایانه تر کرده بازیو و به نظر من که قابلیت فوق العاده خوبی بود و امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. این ویدیو به پایان رسید، لایک کنین، سابسکرایب کنین چنلو و تا زنگوله نوتیفیکیشن هم بزنید تا هر وقت ویدیوی جدید میذارم با خبر بشید. امیدوارم لذت برده باشید. کسایی که تا اینجا اومدید 100% لذت بردید و خیلی صحبت نمی کنم. خدافظ.